Makeup, she call am, and I don buy over 200,000 equipment now wey I wan see. Over 200,000 equipment. Na him go I wan collect now because I don even Okay, wetin do those equipment? Wetin you take those things do? Because my boyfriend talk say he need money and I don sell am. Hey! You sell Many days. Yeah, I mean, something come happen to you now. How your mother, your parents wan take know say something happen to you for this place? You know as the town be. Not, I'm safe here because I'm with my boyfriend here. Eh? And if your daughter do that kind of a thing now, which correction you wan give to her? She cannot do that kind of thing because So why you come dey do the thing? Like, she wan talk now. Tell us. Tell us. Because I'm going to train her and I will not frustrate her because my brother now is frustrating me. Your brother. Okay, guys, your boy Scientific Wonder. I still dey here with my boss. Shey una know this person? Who be your boss? I be your boy. Everything wey I talk, you must complain. If I call you boss, you go complain. Call you G, you go complain. No wahala. OG Baba na him name be that. Scientific Wonder. And I dey here with this my brother. Abeg, tell my fans wetin be your name. Standard Nas. Nas, Nas. That wey you carry am put for body like atole. I dey vex. You dey vex. Wait, wait, never vex, never vex. Chill, never vex. Actually, he call me 2 days ago. Shey una understand? He call me about him sister, but I no wan be the one to explain that thing because that him sister sef, I no know wetin that him sister go really be if we meet am one on one. But make him use him mouth talk about that him sister. Abeg, tell my audience about that your sister. The girl na very useless girl. You know, make you dey invest in person, make she just We no dey deal on useless people. We only deal on people that are stubborn. You understand? She stubborn. Na more, if you get more things wey you fit add sef join am, she just dey very, very stubborn. So what are the things you want us to do for her? I wan make una help me discipline her. She just dey waste money. I don pay for hairdresser. How you be to the girl? I be her elder brother na. So you don pay Na only me, na me dey take care of her, na me dey pay for everything, food, everything for house, house rent. She just decide to dey waste money. I just tire for the girl matter. No problem. So guys, let's do it together, guys. I still remember myself, OG Baba. Yeah, so, and Scientific Wonder. So let's get touch the girl and know what really happened to her. Maybe she have something in mind that is bothering her and she can't share with anybody. You know say woman used to keep secret very well. So let's get touch to her. And don't forget, if anybody message you with private number, my followers now is, I think, 300 and something thousand, 80 something thousand, close to 400,000. If anybody message you, a part of my main account is a scam. Oh. And if anybody asks you to send money to him in behalf of OG Baba, it's a scam. I don't have any private account. And if anybody asks you for money, abeg, no give anybody money. If I come to your location, do video call before I even come sef. If I come to your location, anything wey you wan give me, give me one on one. If anybody asks you to send money, don't send money to anybody. Thank you so much. I love you. Shall we? Say let's go. Let's go. Yeah, na dey. Na here na. Na here she hide. Na here she come hide. Where? Na this side. You don pass am na. You go back. This side. Ma go back. Reverse. Who she come hide for? Where, who she dey live with for here? I no get idea. The girl. Okay, Sauti, make una come outside. Come outside. Yeah. Come outside. No, make the girl no go see the brother run. Yeah, make no go. Make that girl hold am o. Make you hold am. Let's go, let's go. But which house we come know say she dey for here now? Faith! Faith, come outside o. Hey, see the useless girl. Why you dey shout? Na me dey talk say you dey shout. See the idiot girl. Why you dey follow your brother talk like that? Hold on, no beat am, no worry, just You dey shout. No beat am. Na brain I use am well well. Na goat o. See the way you dey shout for your brother. Your brother Na goat. Take am this way, take am this way. Dey follow your brother talk like say na your pikin. Like that. You no even dey fear. Na small pikin him be to you. She don dey do am. So na See the way you dey follow, you say shout Nas, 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 like say na you. Make she stay here. Make she stay here. Make she stay here. Too much, you go go call cultist. Wait, you go dey call cultist for your brother. Who this wey she dey call cultist? Who this guy be to you? He's my brother. Is your brother. Stand This guy is your brother and you are shouting on him like that. Is your brother. Wait, wait, I no get. Maybe na mistake. Make you go learn work, no learn work. Wait. What you wan do for your life? He say he wan do tailor. I give her 100,000. I give you, abi I no give you? You give me. I no like tailor. You no like tailor. You say you wan do. You say Wait, no beat am, you say you wan do hairdresser. For am. I give you 100,000, abi I no give you? Today. You give me money. I no like am. Yeah, yeah. Wait. The makeup artist wey I buy all the tools for you now, where e dey? Na my own be that. Wait. If you no learn makeup, all the things wey I buy for you, But I wan see am. I no understand this girl. She don go sell am. See, OG, I no understand. Maybe na you go handle this girl. But I no understand this girl. Well done, my sister. How are you? Today you go hear well. How is everything? Fine. Wetin be your name? Faith. Faith. Sit down for that place where you dey. Let that girl sit down for that place where she dey. Go down. Sit down now. No, no, no. No hit am, abeg. No, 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 no. No beat her. She wear white. I no want you to hurt her. What is your problem? Sorry, sir, I don't have problem. It's Nas. It's Nas. No respect. I dey feed you, dey do everything. Wait, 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 wait. Wait first. I wan ask you something. Are you happy to see me? Me, I'm afraid though. I'm even scared because I don't know why he brought soldier to my place. You don't know. See, let me just go straight to the point. Those things wey dem buy for you to make your life spoil, abi to make your life good? To make my life good. So those things now wey dem dey do for you, wey you no give response to, you pray make you do am for your pikin, make your pikin do you the same thing? No. So why you come dey do your village thing? What is your problem? What is all these people problem? With the look of things now, it's like if we say we no follow this guy come, na everything wey dey tell me on phone na lie. You know how long we don dey look? How many days now we don dey look for this girl? Over a week now, we don dey track you up and down. Who you dey stay with for here? Up and down. I dey stay with my boyfriend. Mommy dey house, dey call, dey do, dey more. Wait, I dey call my brother. Una house get gate, abi no get gate? Get gate. Wetin you come dey do for this place? Okay, let's just say, okay, if something happen to you here now, we don dey look for you since how many days? Yeah, I mean, something come happen to you now. How your mother, your parents wan take know say something happen to you for this place? You know as the town be. Not, I'm safe here because I'm with my boyfriend here. Eh? You wey never chop belle. Saiti wonder. Oh, I tire. See where your boyfriend dey stay sef. Wait, your boy. I dey spoil, dey give money, anything wey you want, I dey give you. Wait first. Wait now. Let's just say this thing. You guys that was outside there, maybe you be gay. Okay, you now bring yourself to a man without paying your dowry. Dowry. Your dowry. Is it proper? It's not proper. To what are you now? If your daughter do that kind of a thing now, which correction you wan give to her? She cannot do that kind of thing because So why you come dey do the thing? Like she wan talk now. Tell us. Tell us. Because I'm going to train her and I will not frustrate her. Because my brother now, he's frustrating me. Your brother is frustrating you. Okay, wait, una mother, wait, your mother no, wait, shey una mother dey aware of this thing or not? She has been looking for me, so she don't know anything. Na you go kill her. Na you. Na you go kill her. No, no. She don dey sick now. She don call me tire. She no talk that language, please. She's not going to kill. Where that your boyfriend dey? No dey house. Na boyfriend no dey only. You know say I know say that guy na run e run when he hear say we dey come. But you know say we dey come now. Go touch am. Him go collect. Please, what are the thing you need? I just want to hear you. Abeg, I dey call my brother. Let's just add this girl. What are the thing you need? I want to hear your opinion. As in the thing you need for you to change. Because we need your life to be better for the society, for people to learn good lesson from you. Not all this your village thing you are doing. Abi, what you do think? Those things dem buy, no more dem spend for your head. If na man you be by now, we go don know how your body dey do you. But you mean do those things to you because all this wey dey do now, you no know say the thing dey vex me. Just dey here dey do your village, dem dey ask you question, you dey do as if say na your papa dey for your front. Is that resemble your boyfriend? Why are you giving me sexy face? Are you not? What is your problem? See me, I get question for this girl. I really wan know because the girl dey make me dey laugh. I don't know. Okay, wait. Make if I get wetin your brother tell me right. Your brother say you na you yourself come say you wan learn tailor, abi? Yes. She say you wan learn. He say you wan learn tailor. Yes. And he pay for that tailoring this thing for you, abi? Yes. So tell me the reason why you leave that tailor. I no like am because my oga too dey beat me. Na him I run comot. Hey, but you sef go become oga one day now, and you go still dey train your own this thing too like that. Okay, make we leave the tailor. What about the hairdressing one wey you talk? My oga no dey teach me very well because he talk say I no wan learn. He go dey send me message say make I go. He go dey teach another person. He go dey teach my. Useless talk wey you dey talk. See wetin you dey talk. Wait, wait. Okay, I don hear. Your oga no the two. Your oga second one. Your oga. Okay, what about the one, the last one? Wetin be that one wey you say you wan learn? Pedicure and manicure. All those one. Wetin you call am? Na makeup she call am. And I don buy over 200,000 equipment na wey I wan. Over 200,000 equipment. Na him gangan I wan collect na because I don even. Okay, wetin do those equipment? Wetin you take those things do? Because my boyfriend talk say he need money and I don sell am. Hey! You sell am for No, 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 no. You sell am for your boyfriend. He said those things because of his boyfriend. So guys, see, there is nothing we can do about this issue because, you know, with the look of things, the girl have strong mind and me, I can't, I don't know how to, because even though because of how carry that him boyfriend. No, we go carry that guy. Ah, he don run. Dem must catch am. See, you know what? Come back again. Hello, you know what? I go find that boy. Hello, you know what? I will. The only thing I will do for this issue is to handle the, because now, according to wetin she talk, say she don sell those things. We go handle this matter, give police officer. They will do proper work on it. Because one, you know say na we gangan we get issue with and we don catch her. If she dey for that police station, police go know wetin dem go tell am wey be say e go bring that guy out. You understand? Because according to wetin in the investigation, e say e never tey. E never tey wey e sell those things, abi? Eh? Yes. So we go bring that, all those things, we go fit get am out back. You understand? Because I know say that money still dey for your hand. E still dey for the guy hand. I don't know. Maybe don use am because. So let's do this thing like that, because if I tell you say I leave this girl now, nobody I go leave am for. You understand? Let's handle this matter to police officer. I will carry you go the station by myself. We write statement. You understand? Anything wey police, the police go tell you the right thing to do. You understand? Me, I know police our friend. That's how they remain as a police, is to settle this kind civil issue. You understand me? So this one is not me, no mean say make we carry am go barrack or any other thing. Thing na torture, they go bring those property out. No be torture na. Eh, no be torture. So I will just tell you. The girl eye sef dry. You understand me? This girl. She wicked. Wait, wait. Even though she wicked. Na devil. Even though she wicked or she no wicked, you understand? That one na for her own pocket. When she get there, those female police go know how they go treat the case for una. I think you understand. Make dem give am small punishment. No, no, no. I don't. Once I don't use to touch people because anything you do to them, to her, if you see any slight wound now or blood, police will not accept it. If you don't know law, me I know law. Police will not accept anybody that get wound or you injure person, go give police. They will not accept it. You understand? She's not a criminal. This one na family issue. You understand? No be say she steal from outside. You understand? We no discover her as a thief. She do something wrong. That's why you call me come here. No be to come here to come and beat somebody. I think you understand. Is to give her that correction, to learn lesson, to know what's good and what no. I don tire. To know wetin good and wetin no good. So you go just calm down for that aspect. All those you don tire, you don tire. When you reach station, you go write am for statement to say these are the things that I don't want her to do. I can't just discourage you for anything. Shebi you say according to wetin you tell me, shebi you say biscuit maker. Don't worry about that one. If you be a biscuit maker, anything wey I fit do for you, I go do for you as well. You understand? I will give you my direct number. You understand? So me and you don be friend like this. You no know tomorrow. If you blow tomorrow now, wey be say na you be the next person for the industry. So all these kind of things, e good as you call me, man, witness this kind issue. You understand? So that's the thing you fit do. That's my own good advice for you. Let's handle the matter to police. You understand me? So guys, let's do together. Don't forget to share this video and drop your comment. And that your comment can still teach some people lesson. And any video I post, don't forget, I don't bring it down. Because na some people video you watch, now it get touch to South Wonder as well. And anybody message you with any scam page, I don't have any scam page. I get about close to 400,000 followers on Facebook. I get 42,000 followers on Instagram. And I get 300 and something thousand followers on TikTok as well. So if anybody message you apart of those, any private account, anybody has to send money before I will get touch to you, is a scam page. Anything you want to give me, when I come to your location, I come to come and do anything. That's when you can give me whatever you want to give me. And I don't demand for money for anybody before you see me. So if anybody message you for money, it's just a scam. If anybody call you or drop any comment with phone number, it's a scam. Apart of Saiti Wonder and Oji Baba. So thank you for watching this video. Don't forget to drop your comment and share. Saiti Wonder. Make video call with Saiti Wonder. So thank you so much for watching. God bless everyone for watching. Thank you so much.